Eks neid momente on ikka veel olnud, igast kihvte asju ja häid lugusid, aga ütleme, et üks selline lugu oli siis sama võistkonnaga täpselt 2007 sügis, Euroopa karikasari, EHF Cup, see on siis tugevuselt teine sari käsipalli ütleme föderatsioonil ja kolmas ring sattusime kokku loosiga Venemaa hõbedaga Volgogradi Kaustikuga ja esimene mäng oli Põlvas ära, mida me ei mänginud hästi, mäng lõppes viigiga, et me olime üldiselt tollel ajal kõik sellised Euroopa mängud kodusaalis ka eelneval hooajal ja sellel kõik kogu aeg nagu võitnud. Et see oli selline esimene kord, kus me jäime võidust ilma, et oli viik ja selline, no ikka sellist, pettumust oli kõvasti nii publikus kui kohalikus meedias ja ka meis endis. Ja hakkas siis reis Volgogradi ja eks me siis läbi Riia läksime. Reis pidi olema siis Riia Moskva Aeroflotiga ja ümberistumine Moskva-Volgograd. Ja juhtus siis selline asi, et see oli vist aasta enne Euroopa Liiduga meil ühinemist ja vaatasime, võtsime küll nagu alati pikad varud, ikkagi mitu tundi lennujaama varem nagu kohale, Põlvast Riiga teame, kus sõidame üle Appe ja üle Appe lähme ja kohe siis selle Pihkva-Riia maantee peale ja piiripunkt seal ja piiripunktis siis juhtus selline olukord, et arvuti ei tööta ja meil üks mees, niisugune tugev legendaarne väravaht, meil see Igor Rapovet, Moldova mees Moldova passiga, kes täna on meistrite liiga klubi Brest-Meskovi väravahtide treener, see on siis Valgevenes elab ta ja temal see Moldova pass on ja tema muidugi kõigepealt ootame pool tundi ära, muutume juba kärsituks, vaatame, et okei, meil on aega veel. Bussijuht vaatab ka, et meil oli nagu varuaega ikka päris palju võetud, et küll me jõuame, et vast saab selle arvuti tööle. Igor ütleb siis, et kuulge mehed, et minge te ilma minuta, et las ma jään siia, et ma vaatan kuidagi, tema oli niisugune teistest vanem, ainuke kogenud mängija ja tema tihtipeale, kui me ka Balti liigades või kuskil käisime piiridel sekeldusi tuli, siis ta oli niisugune mees, et astus bussist maha näiteks ja ütles, et küll ma tulen kuskilt ringiga üle Venemaa, näiteks kui Valgevenest tulime, Leetu sisse ei lastud, oli ükskord selline juhus ka, hüppaski bussist maha, meie sõitsime bussiga edasi, jõudsime meie olime järgmine õhtu nagu trennis Põlvas, Igor oli ka juba Põlvas kohal, tema käis stopiga kuskilt tuli sealt üle Venemaa ääre kuskilt nagu ära ja oli seal siis selle lennukiga sama jutt, et ma lähen maha või et ma tulen siis kuidagi viisi vaatan nagu järgi ja kuna ütlesime, et ei, et sa oled nii oluline ja et seekord oleme tiim ja seekord sa ei lähe ära ja et meil on vaja ikkagi sinnapoole minna ja lõpuks siis sai see piirivalvur, läksime ka natuke närvi seal ja käisime talle juba seda putkat koputamas ja tahtsime seda putkat seal juba nagu ära tõsta, et seal tegi seda olukorda veel nagu selliseks närvilisemaks aga mees oli üksi seal ja lõpuks ta sai selle arvuti tööle ja bussijuht veel vaatas kella, et okei, et jõuame, ilusti jõuame ja hakkasime siis minema ja bussijuht siis väga korralik buss, Mercedes Sprinter, suhteliselt uus ka ja vajutas korralikult gaasi ka ja jõudsime siis Siguldast Riiani 40 kilomeetrit kiirtee ja suur avarii, laks, suur avarii ja täielik ummik, täpselt nagu sinna kiirtee peale jõudsime ja suunati kõik kiirtee pealt täiesti niisuguse külavahe tee peale ära, kruusatee peale, kus kiirus oli 30, siis võtsin ühendust lennujaamaga, Aeroflotiga, hakkasime rääkima, et meil on suur grupp, eks ole, meil olid sponsorid kaasas, ma arvan, et kümmekond kindlasti või kui mitte rohkem ja olukord oli siis niiviisi, et ühesõnaga jõudsime lennujaama, ma muidugi rääkisin seal telefoniga selle Aeroflotiga 3-4 korda läbi, aga jõudsime siis lennujaama ja täpselt nii nagu lennujaama jõudsime, siis öeldi, et me rohkem seda lennukit kinni hoida ei suutnud, et saatsime ära õhku. Et ühesõnaga läksid meie tolle aja, ma ei tea, kas oli 120 000 krooni, kindlustust ei olnud, lendasid ka õhku korraga ja edasi siis toimus hästi kiire opereerimine, sponsorid loomulikult enam keegi kaasa ei tulnud, kõik otsustasid selle bussiga tagasi sõita, sest reis edasine kulges selliselt, et uued piletid lennujaamast lendasime õhku
ma arvan, et 5-6 tunni pärast saime Moskvasse, Moskvast rentisime ühe sellise bussi, tundus, et hästi moodne buss, aga buss oli selline Isuzu ja kui me siis oma tiimiga sinna sisse läksime, siis mul abitreener Rein Suvi ka 2-meetrine mees, me istusime nagu ühes pingis, mina 180-ne, mul nagu oli suhteliselt lihtne seal istuda, aga mehed ja see tee, mis seal see 1000 kilomeetrit meil selle bussiga ees ootas, õhtust hommikuni sõitsime, hommikul jõudsime kohale, samal õhtul oli nagu mäng, et mängule jõudsime ja tegime väga korraliku mängu, et esimese poola isegi vist juhtisime seal ja võitsime, aga kokkuvõttes vist oli -3 kaotus, aga selline kustumatu reisimälestus.